Dehe. So. Aber es muss dann gelinde gesagt eh wieder. Arbeiten. Keine Zeit zum Reden. Es muss dann eh gelinde gesagt wieder a bissel bauen, a bissel looten und sammeln und hin und her, weil jetzt haben wir eh genug Geld ausgegeben. Hoffentlich bist du nicht einer dieser Synths, die mich ausspionieren wollen. Naja. Alles ruhig. So wie wir es mögen. Passt auf euch auf, Leute. Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Haha! Ganz schlau. A bissel was dürften mer da aa haben, oder? Schaut net danach aus, ha? Bissel Drogen. Da brauchen mer nix. So. Sehr gut. Na. Haben wir da auf der Rückseite net die? Ah ja. So. Ah, da waren wir schon, genau. Nein! Was brauchst du, General? Ich will da zuba, mehr brauch ich net. Kannst du gleich weitermachen mit dem, was du halt machen willst und tust und machst und machst und willst. So. Wir müssen da uffie. Und ja. Was hammer da herin? Hammer überall Gewand drin. Wieso? Ah, da könne mer a bissel was rein tun. Die ganzen Minen und den ganzen Schas, den ich eigentlich eh fast nie brauch. Dann da könne mer die Kleidung rein tun. Wir hätten ja zwei Level-Ups zum Vergeben, gell? Und zwar Rüstmeister. Ultraleichtbau, genau. Ah, da könne mer nix machen. Stufe 2, da könne mer a noch nix machen. Vernietet, muffelt. Toll. Na gut, müssen mer noch a bissel abwarten. Und dann hammer da die Mods einer. Aber es sin noch immer schwa wie Sau. Warum? Hilfsmittel. Weißt du was, wir dann Das wiegt so viel, schau. Chems. Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es liegen keine Meldungen vor. Passt auf euch auf, Leute. Mir kriegen so viel zusammen. So. Da könne mer nix machen. Immerhin regnet es nicht. Naja, Preston, ich lass di jetzt einfach einmal in deinem positiven Gedankengang. Wir lernen aus der Geschichte. Wenn du noch nicht in Graygarden warst, guck's dir an. Da wird alles von Robotern betrieben. Dass sowas gibt, Roboter. Brauchst du was, General? Brauch ich was? Ja, schauen wir mal. Hallo. Willst du Vorräte auffüllen? Zeig mal, was du da hast. Na klar, General. Was hat sie denn? Nix. Nimm jetzt mehr. Weil der hat gar nix. Na. Da haben wir noch Rüstungsteile herinnen. Was haben wir denn da alles herin? Scheiß drauf. Hübsch. Zumindest das, was noch übrig ist. Ach, Piper. Wieder Katze. Hehe. Ah, 18 %. Ui, ui, ui. Ja, jetzt wird's brutal mit der Siedlungspflege. Da können wir Betten einstellen, schau her. Na, die kommen net einmal zu wie die Siedler. So. Wir waren jetzt da. Da brauchen wir nix. Da müssen wir aber auch mal hinschauen. Da müssen wir. Oi. Nett. Wirklich nett. Sag ja, aber du gabst mir nix, Preston. Ja, ich weiß, wir müssen da auch noch bauen. Das machen wir noch. Nur keine Panik. Haben wir da irgendwas für uns stehen lassen? Was? Ein einfaches Leben ist das nicht. Na. Hat auch keiner behauptet. Wer hat's schon einfach? Ihr Dullis. Starlight Drive-In. Hammer widder en Hund. Zwa Hunde, geil. Ja, mir müssen net do bold aa weiterbauen. Aber ich stell das jetzt alles emol so irgendwie zaum. So. Bei Zeiten bauen mer widder emol e bissel. Aa in die ganzen Siedlungen. Wir werden alles aa e bissel aufbauen, so dass es alles e bissel e Bild hat. Boah, do is aa so viel herin. Nemmen mer gleich die T60 mit. Schnappen wir uns ein paar böse Jungs. Richtig, Preston. Genau den Ehrgeiz möcht ich hören. Du Sudellurch, du. Also, das kann ich mit der Power-Rüstung net machen. So. Die stellen mer do her. Weil es wird, glaub ich, net die letzte Rüstung sei, die mer zusammenkriegen. Oh. Brauchen mer widder Betten. Na Dicker, komm, schleich di. So. Jetzt brauchen mer nochmal en Strom. Wo war dann das drinnen? Da. So. Weg damit, braucht ja keiner. Gut. Was brauchen mer dort noch? En Sanctuary, hammer alles. Passt. Dann gehn ma da widder zurück. Awwer Sanctuary, das passt. Nordhagen Beach müssen ma was machen.